Hai, sudah tahu belum kalau batuk itu ada banyak jenisnya? Yuk kita bahas perbedaan batuk kering dan batuk berdahak agar nggak salah penanganannya. Batuk kering tidak keluar dahak atau lendir. Biasanya disebabkan iritasi tenggorokan, alergi, asap rokok, udara dingin, atau ispa awal. Gejalanya bikin tenggorokan gatal, nyeri, dan sering mengganggu tidur. Banyak minum air hangat, hindari debu atau asap, atau juga bisa konsumsi madu untuk mengurangi gejala batuk kering. Batuk berdahak ada lendir atau dahak yang keluar. Biasanya disebabkan oleh infeksi saluran pernapasan, bronkitis, atau paru-paru. Gejalanya dada terasa penuh, dahak sulit keluar, dan kadang disertai sesak. Untuk mengurangi batuk berdahak, banyak minum air. Juga gunakan uap hangat atau gunakan obat batuk sesuai anjuran dokter. Jadi, batuk kering dan batuk berdahak punya perbedaan penyebab dan cara mengatasinya. Kalau batuk nggak kunjung sembuh lebih dari seminggu, segera periksa ke klinik ya.